Bonochi, bonochi! Un felis anochi pa tur mi dushi hendenan aki na Hulanda. Un dushi atardi pa tur mi hendenan na Kòrsou, Sint Maarten, tur hende ku ta wak nos, tur hende ku ta ei tur siman atrobe den nos programa Mi Amor. Mi Amor ta yama bo un felis anochi, un felis atardi. Anto si ta bon dia kaminda bo ta tambe, be my guest, un felis dia pa bo. Hi Jeritza, kon ta? Great di sa ku bo ta huntu ku nos manera tur siman. Hopi great. Laga mi sa ku bo t'ei share e programa. Nos ta bai tin un programa sumamente interesante atrobe. Bo sa wak mi a kabia hasi? No, bo sa no a mira hopi wak. Nos ta bai tin un programa sumamente interesante meskos ku tur siman. Yená ku amor, yená ku kosnan bon, yená ku Tipsnan pa bo un mihó relashon, tipsnan pa un mihó matrimonio, tipsnan pa un mihó hende. Ey, bo sa bon bon ku serka nos ta what you see is what you get, nos ta duna bo e manera nos tin'é. Asina, nada mas, nada ménos. Anto ta huntu ku bo nos ta bai hasi e programa awe tambe posibel. Shanice, bo nochi. Shermin, mi dushi, felis anochi. Shanice sa, kontento di sa ku bo ta huntu ku nos. Dag Marie, un saludo pa mi Thriver bookmatesnan, hi Queens! Saludos pa bosnan ku ta huntu ku nos tur siman atrobe. Danki pa e sosten, danki ku bosan ta kompañá nos. Mi ta apresiá esei inmensamente. Kòrda bon, To Greatness We Strive podcast di Nori, kòrda bosan skucha e episodionan anterior. Nos tin dos siman awor aki Nori tin ku el a tuma un break trahando riba kosnan nobo, trahando riba kontenidonan nobo pa boso. Pero esei no ta nifiká ku si bo a mes un par di episode bo por bai bèk anto bai skucha. Sumamente interesante e último episodio ke ta tin huntu ku Juffrouw Tabitha tabata awesome. Ke men bai bo san bai skucha anto sostené nos mes hendenan. Ta hopi importante pa nos sostené nos hendenan. I si tin algu ku ami por sostené bo den dje, laga mi sa. Mi ta gusta, mi ta gusta sostené mi propio hendenan i sa ku tin mas hende ta aportando pa nos por tin un mihó komunidat. Pasobra ora bo kuminsá traha na bo mes, ta nifiká ku outomátikamente bo ta aportando na un mihó komunidat. Na mi wak ken mas ta huntu ku nos. Glenda Sambo, felis anochi pa mi, felis atardi pa bo dushi. Magda, bonochi, bonochi, kon ta? Shermin mi ses, masha ten. Shermin, nos tin ku, nos tin ku catch back, nos tin ku papia un par di kos ei. Contento di sa cu bosan ta bek, contento di a mira bosnan programa ayer anochi The Shining Light. Ey shonan, entrevista cu tin un andanada di programa sumamente interesante ta ofrece bosan henter siman. E cos aki ta birando mas dushi so dia pa dia, e ta birando mas miyo so dia pa dia. Ke men sòru pa bo like y share e pagina di entrevista cu, follow e pagina di entrevista cu, sòru pa bo ta pa bo click e vinkje ey caminda cu ki ora cu nan bay live, Bo ta haña un notifikashon pa asina bo tambe por keda al tanto di tur e entrevistanan asina asina interesante ku mi amor ta presentá pa bosnan tur tur dia. Un saludo pa mi dushi, pa mi frei, mi amor, mi kasá. Saludo pa e hendenan ku tambe ta bisa ku mi ta hasi poko drùk ora mi ta online ku mi amor, pero dushinan ta mi amor e ta e kos aki no ta otro. Mi no por bisa nada otro pasobra ta asina e kos ta, e kos no ta otro. Ok, Luz, felis anochi, Laurinda. Ok, share, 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 share. Laga bo hendenan sa ku nos ta live, nos ta bai tin, manera mi a bisa bosan den e, um, e introdukshon, primintito debe. Nos ta kuminsá di yanüari ku e tópiko kaminda boso mes ta kòrda ku nos a kòmbersá over di relashonnan di tata i yu, ki importansia um, presensia di un tata tin den bida di su yunan. Right? Nos a bini ku yunan ku a a wòrdu eduká lantá den kas ku tatanan ehemplar. Nos a tin yu muhénan ku no a lanta ku tata at all. Nos a kòmbersá ku yu muhénan ku ta tin tata i mama. Ke men, nos a trese diferente banda di e historianan pa bo. Anto den un di e bandanan ei a bin dilanti e tatanan ku ke hasi un esfuerso pero hopi bia no ta permiti nan, hopi bia e mamanan no ta permiti, e mamanan ta stroba kos, anto despues nos ta point finger bisa ku e tata no ta kria yu, e tata no ta wak yu, e tata no ta duna alimentashon, e tata no sa bin busk'é, e tata no ta bai hasi nada kuné. Bosnan tur konosé e ritmo kombiná ei, pasobra tin hopi hende den nos komunidat lamentablemente ku ta kantando e mesun piesa aki. Anto, m'a proloof pasan ku nos ta bai bini ku un hende. Anto awenochi mi tin e placer di tine den cas despues di tantu core cue, estilo di Tom and Jerry e cos aki a bay. Su nomber di cariño ta Muisje Muis, ke men e cos aki a real bay estilo di Tom and Jerry. Pero gracias na Dios nos tine hunto cu nos awenochi y pa ami ta mas cu un placer pa mi introduci boso Ramses Rafaela. Hola. Hey! Meisje, konta, tur kos ta bon? Mi ta bon. Den gran forma nos ta? Boso ne ke e kek di Tom y Jerry. Of no? Sí, pasobra e toke kos ta mi kore kue. Ora ku ma, ora ku ma hasi bo invitashon, bo no tabata por, bo tabata den um, exterior, bo ta kòrda? Senta, senta na Dubai. Sí, ora ku nos a kere ku bo bin bèk, bo a bini un par di dia mas laat, dus nos a mester bolbe schedule. Anto mi ta gusta duna un sneak peek pa mi hendenan sa kiko nos ta bin kuné. Por ehèmpel, bo a primintí nan ku e siman aki nos lo a kuminsá ku e tópiko di matrimonio i farándula. Sí. Pero kiko a pasa ku nèt den pitu Tom a pone un pia riba Jerry su rabo. Ke men, m'a haña mi ta sluip e bin ke meisje aki den nan awe pa nos por kombersá tokante di e tópiko ku mi a keda debe nos siguidónan. Meisje, promé ku tur kos mi ta permití bo introdusí bo mes. Hasi bo di kas. No, mi nomber ta Ramses Rafaela. Mi sa ku hendenan konosé mi ainda komo Meisje Mais. Ya, bailadó, presentadó, teatermaker, aki na Hulanda. Meisje, ainda bo ta baila? Sí, sí, sigur. Sí, no? Mi, mi ta baila anto, mi, mi mes lanta mi, mi, o mi mes organisashon awor aki, kaminda mi ta um, um, krea produkshonnan vanuit un Afro-Caribische um, um, mindset. Dus kaminda mi lo mi por support zeg maar vooral talentonan ku ta bini for di e isla pa nan por pa nan por bai e stapje verder. Zeg maar ku e konosementu ku mi tin di akinan ku mi por djis duna nan e push anto hiba nan na e lugá ku e kaminda nan mester pa nan por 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 develop bai verder. Nos tin hopi talento den e área ei, hè? Sí, sigur, sigur. Anto den den diferente kos, wak nos nos ta un kombinashon hopi hopi speshal of ya kon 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 mi ta bisa koe nos isla ta produsí Nos ta multitalentoso, Sí, mais. no, sí, Nos por nos hasi nos hopi. Sí, pero wak mi ta kere e tin te maken tambe ku e informashon ku nos ta haña, anto e mogelijkhedennan ku ta wòrdu opgelegd. Bo komprende? Anto esei ta buta ku nos no tin bia nos no por bai verder. Bo manera? Anto na mi perspektiva gobièrnu ta hasi su bèst pero e no ta buska hendenan ku e knowledge ku ta yu di Kòrsou pa hasi esei. Mi ke sa pa pone antenanan di mi kasá para un kamin di nana. Sí. Bo tin un punto, bo tin un punto hopi importante. Anto ta hopi jammer di mira kon hopi bia nos um, nos talentonan ta keda sea skondí i òf bai pèrdí. Pasobra ta poko ta e hendenan ku ta haña e oportunidat pa nan por desaroyá esaki i sigui krese den dje. Sigur, sigur. Great. Mas, Bo ta tata? Ta p'esei bo ta sentá huntu ku mi, oe? Sí. Mas kuantu yu tur bo tin? Konta mi. Amo. Ah, dos, dos yu mi tin. Mi tin un di nuebe, eh, un relashon zeg maar di tres aña. Anto eh, mi tin un yu muhé eh, di kuater. Eh, zij ta tin un relatie di eh, sinku aña. Ok, e yu muhé di kuater. Ok, tin un historia pekuliar serka un di bo dos yu muhénan. No, do, un yu hòmber, un yu muhé. Serka, um, ok, serka un di bo, un di bo yunan. Ta bo yu muhé òf bo yu hòmber? Eigenlijk tur dos tin un, un, un verhaal apart. Ok, bo ke share ku nos? Ja, si. Um, Ami mi mi ta ègt un mi a lanta sin mi tata na kas. Mi mama nunca papia malo over di mi tata. Anto vooral e tabata bisa ami pa mi look up, dus bel e. Ya, mi tata na su banda no tabata tin e toolsnan, ya, e no tabata tin e toolsnan korekto pa e por a handle ku mi na e manera ku tabata voordelig pa ami. Abo. Bo manera pasobra mi ta kere nos ta nos ta un verlengstuk di nos oudersnan. Nos yunan ta verlengstuk di nos. Nos. Ta nos úniko referensia zeg maar di hende ke men mitar di un hende muhé mitar di un hende hòmber. Anto e parti ei ami a mis un tiki zeg maar. Anto ami graag ami lo ta kere duna e parti ei ondanks ku mi no ta ke mama di mi yunan mi ta kere tòg Dele na bo duna e. yunan. Sí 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 sí. Dikon dikon presisamente pasobra el a pasobra bo sa ki falta el a hasi na abo? Sí, mi den mi temporada ku mi tabata puber, mi tabata sinti un bepaalde tekortkoming ku ami mes no ta por a buta dede riba dje. Anto e feit ku ami por a mi ta ta tin e talento di baila, mi a lanta den un famia hopi kreativo, mi por a uit mi mes na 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 un manera ku a vermijd sierto kosnan. Anto ya, mi ta kere pa mi, bedoel ami no sa kon kreativo e omgeving ta di mi yunan na e momento aki. Dus, ma in die zin, ami tin e parti creativo anto mi ta e tata. Dus esey ta e parti cu ami lo tin gana di di geef mee anto e knowledge. Dus zeg maar con ami ta para den bida anto kico ta mi fayonan, kico ta nan lo pasi otro. Uiteindelijk nan mes ta haci keuze, pero e e beginfase zeg maar lo mi lo. Ta hopi importante pa e mais rato. Ta hopi importante pa abo por aportá den bida di bo yunan. Bo ta ei ku mi? Si, bo a lòk un rato. Nos ta ei? Sí, Sí, nos ta ei, mi nos ta ta ei, ei. nos ta ei. Sí, awor muis, bo a bisa ku graag e parti kreativo abo tin neto, graag ku lo bo ke aportá esei den bida di bo yunan. Bo no ta hañando e oportunidat pa hasi esaki. No, no. Di mi yu muhé di kuater, esei mi ta bezig ta bringando ku esei, anto eigenlijk tur dos mi yunan mi a mi mi a bringa den e sistema ei. Pa mi por wak nan, anto neem nan mee. Mi yu hòmber mi tabata for di ora ku el a nase despues antal manda ma nos a parti. To fecha e momento ei mi no tabata tin mag di mira mi yu. Dus via di caminda legal mi mester a purba moda di tog haña esei. Dus, ok, dus bo a hasi, bo a hasi bo esfuerso como tata pa abo si por para responsabel pa bo yunan. Exactamente. Anto despues di tres aña mi a haña cu om het weekend mi por a mi por a wak mi yu. Prome tabata dos ora, tres ora, dus asina pa tres aña largo. Para einan un rato pa mi. Kiko e dos ora ei tabata hasi ku bo? Ya. Pasobra wak, muis, wak, laga nos ta eerlijk. Tin, tin mamanan ku kisas, zeg maar, dor ku niun, niun ruptura di relashon no ta fasinante, no ta dushi. Sí. Ok? Anto, e echo ku bo mes ta bisa, pa via di medionan legal bo a bringa pa bo tòg bo por tin komunikashon ku bo yunan. Sí. Anto for di ora ku bo mester a bai via di un kanal legal, ta nifiká ku e tegenpartij no tabata di akuerdo ku bo. Exactamente. Dus bo ta bai haña, bo ta bai haña, kon nos ta bisa? Bo ta bai haña botsing. Sí, sí. Den diferente sistema financieel, parti financieel nan tabata bai ku fotosnan di di e tur e artistanan ku mi ta para kuné. Anto pidi montante di sèn sèg ma ami mi no tin problema pa pa kria mi yunan, Pa kria bo pero e yunan. mes e mes ta hasi abuso tampoko di ami su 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 groei. Anto Yes. na mi mi ervaring sèg ma tabata wòrdu. Tur kos tabata wòrdu hasí sèg mar pa pa kibra ami, ke men pa ègt veeg mi for di mapa. Pero biniendo bèk riba e parti ei, despues tres aña mi haña e ku mi por a wak mi yu via di diferente instansha ku nos a bai, trayektonan ku tur e kosnan ei. Pero despues di tres aña trobe ongeveer e kos a stop. E mama a beschuldig ami di mishandel mi yu, zeg maar. Cual e omgang a stop. Awor aki ta tres aña, tres aña y mei cu mi ta bezig cu e caso ey. No, bedoel, a yami gewoon den e situacion y mi no ta mira mi yu pa tres aña y mei, ma hasta, nan hasta tene mi na warda di polis onterecht. Inmiddels es esey a wordo regla si pasobra mi tabata tin tur informacion cu tur e cosnan y pa laga mira cu e contacto. Bo por a defende bo mes pa laga mira cu bo no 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 ta mishandel bo yu. Exactamente, enton plus e contacto entre ami cu e mama cu ami ta haci na tur manera pa pa ta riba un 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 balance cune ondanks cu nos nos no ta hunto. Pero na momento ku el a tende ku mi ex tabata na estado di mi yu muhé, nan ta mene e problemanan a bira un poko mas erg. Sí, sí, sí. Dus, ya, esei, esei tabata mi, mi situashon ku te ainda mi, mi ta den dje. Ma e schadevergoeding sí, zeg maar ku mi a wòrdu sera indirect. Pero nog steeds mi ta den e situacion, mi yu ta Nog steeds bo no tin contacto cu bo yu? No, e procedura cuminsa si pa pa ami bini en contacto cu mi yu, pero mi yu ta hopi indoctrina. Anto e parti ey, ya, mi tabata tin hopi moeite, so bo a puntra mi kiko e koe tabata, con e koe tabata sinti. Kiko tabata sinti? Pasobra bo tabata Wak, pa mi, pa mi pone mi mes un ratu den bo sapatu, kos ku mi ta gusta hasi, pa mi pone bo mes un ratu den bo sapatu, bo a bringa un kaminda asina largu, via di kaminda legal, ku no ta dushi, ku hopi moeite, hopi doló, hopi, mi ta imaginá mi anochinan sin drumi, preguntanan sin kontesta, anto uiteindelijk bo ta haña e oportunidat pa bo mira e kriatura ei, pero mará na tempu. Sí, sí, sí. Mi, Ke koe ta hasi ku e kurason di e tata ei? Mi tabata hopi depresief. Nan a bisa bo flat. Mi tabata hopi depresief anto ku mi no tabata ni kontentu ku mi mes mas, mi no tabata kontentu ku bida, mi no tabata kontentu ku net net nada. Ke men mi tabata ègt mira tur kos suku, mi tabata gewoon ègt hostiná ku Tur loke ku mi wowo tabata mira. Anto sin a yabu ta mi yu muhé, sèg ma, a duna mi e e e drive. So pa e tambe mi mester a mi mester a kana kaminda legal pa mi por mir'é. Pero ya, anto Mi sa gewoon ma ta tin un momento ku m'a realisá ku no ta ami. Ami ta wende mi ègt mi gusta mi mes, mi ta orguyoso di e hende ku mi ta anto kon mi hendenan a lanta mi. Anto M'a besef ku, ok, loke ku ta pasando no ta ami su problema. Ami graag lo mi ta ke ta den Bo ta, mi. bo ta, bo ta dupe di e problema si. Exactamente, mi ta dupe di e problema, pero na unico manera pa mi por cambia e situacion aki of cambia mi focus, ta zorg pa mi bira miho version di mi mes. Pasobra Tur bia ku mi tabata den e rechtszaaknan ku tur e kosnan, e tabata, mi exnan tabata mustra ded riba riba mi, zeg maar, als de gevaarlijke, niet geschoolde en van alles en nog wat Antilliaan ku dread ku tur e kosnan. Anto Na momento ku e konai pasa bo ta bira emoshonal, anto bo ta nan ta nan ta mira abo komo e guy ku nan ta Nan a papiando over pinta di di dje. dje. Exactamente. Dus ta einan mi mester a besef ta kon sistematisch hendenan pretu ta wòrdu butá den situashonnan asina pasobra manera ki tende e koki di hopi tata. Dus hendenan pretu ta wòrdu sistematisch, eigenlijk tatanan over het algemeen mi a komprendé, sistematisch nos ta wòrdu butá na e e posishon ei, anto e rechtssysteem, anto hendenan di ku ta sinta zeg maar na e organisashon ei, e informashon ku nan tin, anto e oordeel ku nan tin, e manera ku nan ta husga hende hòmber vanuit nan mes situashon òf e informashon ku nan ta haña, ami ta bira, abo ta bira de dupe di esei. Anto na momento ku e kosnan a kuminsá kambia, na momento ku ami a kuminsá keda serka di mi mes, anto besef ku ta nan tekortkoming no ta di ami. No ta di abo. E ta makkelijk gezegd dan gedaan. Paso mi ta. Net bo. E ta makkelijk gezegd dan gedaan, paso seti mi mi ta sinta tin tabata tin un anochi ku mi a yora ku mi ègt mi tabata tin doló di wowo. I mi wowonan a gewoon hasi dol ke mi kashi di wowo a hasi gewoon doló anto lágrima a sali ke mi Mi no tabata sinti doló aki dena ni nada, pero gewoon mi gewoon e koi a kima. Anto na e momento ei tabata kla pa mi ku mi ta lastu bia ku mi mi ta bai sinti doló asina pa motibu di un otro hende. Bo manera? Dus biniendo bek riba e parti di e oranan, e oranan tabata Killing, pasobra mi tabata purba moda di hasi hopi kos tegelijkertijd pa mi por Probechá di e tempu huntu. Sí, sí. Anto awaki ku mi yu muhé mi ta djis un nan enteramente un otro sistema mi ta benader'é ku mi ta ègt chill kuné, kombersá kuné. No ku mi no hasié ku mi yu hòmber, pasobra mi yu hòmber tambe mi ta bai kuné na eventsnan, lage tum'é ku workshops. Dus e tipo di kosnan, pero ku mi yu muhé mi ta bes ta hasiendo e parti ei un poko mas bewust. Ok. Bo sa, ora ku mi tende bo historia, dus bo ta splikando mi na otro manera ku bo a deal ku Bo a deal ku, mi ta buskando, rasismo. Sí, anto mi ta make me tur dia. Tur dia. Wow. Tur dia. Tur dia. Anto e feit ku ma na a ku mi sera mi zeg maar, tambe e wari polis di mi mes hende pretunan bo ta wòrdu tratá malu, anto oordeel, so mi tin tatuashi na mi kurpa, dus esei tambe a bira un un link. E manera gewoon ku nan ta atendé ku bo ta gewoon anto foral pa e motibu ku nan nan a hinká bo e tena. Bo manera? Pasobra bo aparensia eigenlijk no tin nada di haber ku e manera ku bo ta prefilá, e manera ku bo ta òf e hende ku bo ta. Dus e parti ei ta un parti ku bo ta bezig ta mustrando duidelijk ku no no husga mi pa mi aparensia. Tja, eigenlijk e no ta supos di ta asina mes. Bo no ta supos di husga un hende gewoon pa nada. Nada. No su aparensia so pa nada, bo tin un punto importante. Pero Muis, bo ta konsiente tambe ku tin hopi tata ku a laga di deseá tambe atraves di hopi tempu, anto kisas esei a bira, maske e no ta un motibu, esei a bira e echo ku nan ta stèmpel nos hende hòmbernan? Ami ta wak na diferente sistema. Bedoel, mi tata bijvoorbeeld no ta por a handle ku e feit ku e ku mi mama a kibra ku otro. Hopi bia ta esei e problema eigenlijk, hè? Dus, dus emocionalmente. Hopi bia no, tur bia. Sea, pero, pero, pero ta esei ta kok. Kon seka bo ta di bo mes. Mene, bijvoorbeeld, esei ta mi tata su kaso, pero mi ta tende di otro tatanan bijvoorbeeld ku dor di e situashon ku ami a pasa den dje, e tekortkoming ku tin bia e mamanan tin e konan ku nan ta, paso na e momento ei mamanan sa ku nan tin e power. Anto. Si nan tin yu. Exactamente. To tin papa, tin tata ta kies gewoon, ey, ami no ta cansa mi curpa cu enenan, anto tin otro un bia ene muhernan ta bay hunga slachtoffer na e momento cu nan no ta haña e atencion di e hende homber. Berdad. Bo comprende? Anto tin hende homber. Anto tin hende homber cu eigenlijk no por cu e feit cu por ta nan no ta den relatie mas, to e berguensa zeg maar nan ta nan houding, nan no sa ki tipo di houding nan tin cu buta. Anto nos como hende homber ta vooral vanuit mi cultura, loke cu ami ta mak mee, ya, con ver nos tin maki uit nos mes. Zeg maar sin ku nos wòrdu vooroordeeld, ah kiko, bo ta miche, bo ta kiko, bo ta komprendé ki mi ke men? Dus no ta tur hende por kòmbersá riba nan emoshonnan na na un manera liber. Hopi hende no por. Anto hopi hende hòmber di nos kultura, pa nos ta sinsero, no ta no ta tribi di papia over di nan sentimentunan tampoco. Sí, sí, sí. Dus e, e parti ei tin cierto situacion cu mi no ta neem nan kwalijk. Eigenlijk mi no ta un hende pa neem niun hende kwalijk tampoco. Pero mirando diferente situacion, diferente, diferente situacion di hende con nan a worde lanta den cas cu tur e cosnan ei, nan no a haña un voorbeeld tampoco ku nan por bai nan mes na e manera ei ku ku por trese un kambio. Anto e no ta di e tata so, e ta di e mama tambe. Maesha, mi tin un pregunta pa bo aki nana. Mi ta puntra, kiko òf ken ta esnan ku a influenshá e distansia di diskriminashon pa ku bo èks òf nan, kisas e oudersnan di e partner, mama di e yu? Sí, mi, mi, mi ta, mi ta ègt kere ku e mamanan, e mamanan di e, e mama di e yu, e, e tin un influensha ku e famia. Pasobra si bo famia ta ègt, sa ke mi oordeel, hè. Sí, persoonlijk. Si bo famia ta kere den e tata ta un parti esenshal den un e tata i e mama ta un parti esenshal den e bida di e yu, nan no ta laga e kos yega asina leu. Mi mama ègt ta rèk mi orea, kon grandi ku mi ta, e ta rèk mi orea ta bisa mi tene ki mi ruman Mi bai mas grandi ku mi, mi ruman ta bisa mi, mi tionan nan tur ta splika mi, ey, nan ta konsehá mi, bisa wak tal tal kos ki ki mi no ta eens ku bo, enton nos ta kombersá over di esei. Anto, esei ta mi mi judge mi judgment richting nan, anto mi sa ku ta esei ta e kaso tambe. Nan tambe tin un bepaalde Anto hopi biaha ta Influencia wak, sí, indirectamente. anto hopi biaha ta wak neer na yu Kòrsou. Ah, e mamanan ta, un di nan ta Indonesisch, e otro ta Surinaams Javaans. Dus eigenlijk tur dos di Indonesisch, pero esun ta Indisch, anto e otro ta Surinaams Javaans. Bai Ah, keiru leu anto, tambe, amor. Como di? Mi bai keiru leu tambe, amor. Sí, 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 sí. Bo, bo, bo me sa, ora ku bo, ora ku bo ta, ora ku bo ta handle den diferente kultura ku kon aki ta, ta, bo me sa. Ok, m'a comprende bo, m'a comprende bo. Ok, Sea, pero, ok, duidelijk, duidelijk, duidelijk. Sea, pero wak, ese, ese, esei ta e parti ke me ondanks ku nan ta mira un hende pretu exótico, como di Caribe, gewoon leuk, pero ora ku nan no haya nan zin tambe, nan ta, nan tin, nan, tenminste mi ervaring, nan ta buta bo tambe den e, e parti ku a ba mira ei, e ta mira koke otro nan, anto laga nos behandele na e manera, manera dje otronan. E koi, e koi, e koi, e meskos ke otronan, e meskos ke e otronan. Mi ta haña ku e e hende hòmbernan ta ambi, ya e hende hòmbernan, mi no por bisa di awendia, mi ta haña ku hende hòmbernan en en general. Nos, di nos kultura, tin un trabou asina grandi pa demostrá ku nos por otro, ku nos ta diferente òf nos por mihó den e komunidat aki. Pasobra no ta, mi ta na bo ehèmpel. Poko tempu na mi kasá ta papia ku mi yu hòmber mas chikitu, anto nan tabata kòmbersá over di yegamentu lat. Anto mi kasá a bira bis'é, e di kuné, Tende papi, si bo no ke pa bo wòrdu di stèmpel komo Bo ta yega la tur ora? Bo tin ku traha riba e kòki. Nos tin ku kuminsá kambia e kòki. Lanta mas trempan. Hasi prepará bo kosnan for di trempan. Hasi pa bo ta na pasobra bo mester mustra ku bo ta diferente. Anto nos ta nos ta biba den un dòrp. Ke men e kuater hendenan di dushi koló tur hende sa ta ken nan ta. Dus mi ta haña ku nos nos hende hòmber anto Bo, ya den e kaso aki nos papia na Cuba ku ta hende hòmber, nos e komo hende muhé tambe tin vários kos ku nos tin ku drecha pa laga mustra ku nos por hasié diferente. Pasobra di stèmpel mi ku pasobra mi ta antiano, mi ta bin di Kòrsou òf pasobra mi tin drèt riba mi kabes, pasobra mi tin poko tatuahe, pasobra mi tin un renchi den mi nanishi, pasobra mi tin un enkelband na mi pia, e ta bisa algu di mi. E koe ta humble. Sí, pero pasobra e koki ta kosnan ku vooral di vanuit mi organisashon mi ta toka e temanan ei. Mene ai dos aña pasá mi a traha un voorstelling, un kindervoorstelling, familievoorstelling zeg maar, yamá Wijzer. Kaminda m'a ami ku un otro amigu di mi, Surinam, Nos a speel como dos mucha cu den cas eigenlijk ta hunga schaduwspel, tira koprol, vechtspel cu peluche cu tur e cosnan ey. Anto aki na Hulanda tur cos ta fictivo. Dus e voorstellingnan tur cos ta of tenminste den westerse kant, no Hulanda so sino Merca cu tur e cosnan ey. Prinsesjes cu cu Weet ik veel, gewoon echt e e e e mi no ke mi no ke mi ta bezig ta kijk uit kon mi ta spreken kosnan uit pero mene tin diferente karakternan fiktivo ku nan ta hinka den voorstellingnan, películanan ku tur e kosnan pa asina ami ta kere anto, pa asina hendenan no ta seka di nan mes. Seka di nan mes eigen waarheid. Wanneer na momento ku bo mira e voorstelling, e voorstelling a pasa tin zeg maar muchanan di koló ku a bin wak, letterlijk a bira bisa na nan tata, papa, kijk ze lijken op mij. Cual cual nan nos a mira e cos ei facil. Anto mi no ta bisa cu no tin hende preto cu ta hunga den den voorstellingennan, pero e manera cu nan por reconoce nan mes den un realistische situatie, den un kamer cu ta speel bula riba kama cu tur e cosnan ei, no ta comun cu e muchanan ta mira. Bo comprende? Anto e parti tambe con e westerse wereld ta wak nos, ta e e informacion cu nan mes ta haci of proyecta pafo riba nos, den nieuws bijvoorbeeld. Anto mi ta kere e koe ta bewust tambe op een of andere manier, anto tin otro banda ta onwetendheid tambe. So kuantu Wow. kuantu so kuantu hulandes ta bai Kòrsou nan no ta meng ku e bevolking. Ku nan mes ta bisa otro pa no bai atende ku e bevolking. Un stagiaire a bisa mi e kos ei. Wow. E kos, e kos ta hopi erg pa tende. Ku E ta sido. hulandes, ku hulandesnan ta bai Kòrsou, anto, anto tin, no ta tur hè, pasobra tin di nan ku ta Tin bon. hopi, tin hopi interes sèg maar pa pa hasi kos na Kòrsou pa meng ku tur e kosnan, pero tin hopi di nan ku anto ta esei ta kote informashon ku nan ta duna otro. Mi ta comprende? Wow. Sea, anto, Ami ta kere ku nos tin ku besef e koi pa nos market nos mes na un otro manera. Manera. Anto no zozeer ku nos ta buska rekonosementu serka nan. No, nos tin ku market nos mes na un otro manera pa change e game. Meisje, mi ta mira un komentario ki nan ta bisa respecto muis petje af. Ay gai ta, mi gusta e gai so, e gai ta mi friend. Luti ta bisa, Muis, permiti mi duna bo un conseho, no papia over di bo mes como hende pretu, bo ta hende. Duna bo mes e stempel di color ta duna otro forsa. Abo ta Ramses alias Muisje, bo ta hende y punto. Sí, anto mi tin rason, e tin rason, E tin rason. Anto abo tin e poder di cambi'é muis. Ami a cambi'é den mi ambiente ya pa 40 aña caba. Sin cu nan mes ke, nan mester a acept'é. Ey, nan mi splica bo, nos ta biba den un dora. Mi casá ta yama mi burgemeester. No tin un caminda cu e hendenan no conoce mi, cu e hendenan no sa ta ken mi ta. Anto, mi no ta gaña bo, den cuminsamentu tabata sumamente dificil. Pasobra laga mi bisa bo cla, cu ta yega un caminda, sea bo ke of bo no ke, bo ta bin haña bo cune. Sí, sí, sí. Mi tabata, mi tabata, e prome bia cu mi a bay supermercado banda mi cas, m'a yega cas, ey, mi stoma tabata wal, mi ta bira meselijk, ora, ora cu cos molostea mi ta bira meselijk. Mi di cu mi casa, ah, mi ta bay supermarket mas. Ey, tur hende ta keda wak mi manera, ta unda esaki a sali? Ken e muhe aki ta? Ki mishi un hende? Nan no sa mira hende di koló. Zo erg ku mi bisiña, ta un gai masha dushi mes ku mi ta stima masha tantu mes ku ta stima mi, ku ta na nos porta di kas tur ora. E gai aki ta asina erg ku dia el a mira mi, mira mi ku mi kasá bafa e outo pa bini bin tuma yabi dje kas, el a bisa su mama ku nan ta haña suerte pichas ons buren, hè. Ni bo buren sa haña suerte pichas. Awor e ta biba den brasa di e suerte pichi aki. Nos a stima otro masha tantu mes. Mi asina era ku nan nos a mira hende di koló. Anto kiko mi a hasi? Mi di, ok, ami ta bai kambia koki. Des e punto ku Luti a trese ta masha importante. Ami ta kambi'é. E next time ku mi ta bai, mi ta buta mi big smile riba mi kara pasobra esei ta mi mihó dress ku mi tin. Anto ora ku nan keda wak mi, mi ta kumindá nan, hè. Goeiedag mevrouw. Hallo meneer. Dankjewel mevrouw. Dankjewel meneer. Pero, pero e ta kom erop neer e manera ku nos ta presentá nos mes. Juist, ta lokual ku bo a bisa pa nos merkadeá nos mes na un manera diferente. Ta nos tin ku merkadeá nos mes na un manera diferente paso nan tambe ta un tekortkoming nan tin na informashon. Komo nan mes no sa wak nos komo Paso si nan tabata sa kon wak ami a pone hulandes bibá den un dòrp ku den 46 aña no a sali bai stadnan grandi, stadnan, mi no ta papiando mes di drenta avion bai for di Hulanda. Sí, sí. Kome bonchi korashon, kome funchi hasá, funchi, ke men, bo ta komprendé? Dus ta pasobra nan no a haña chèns di eksperensiá nos. Anto es es e chèns ku nos tin, manera papi usa e palabra merkadiá, e chèns ku nos tin pa laga nan eksperensiá nos na un manera diferente, nos tin ku gewoon hasi uso di e oportunidat, anto make it happen. As simple like that. It's just by doing it. Mi ta mira ku nos tin, mi ta mira ku nos tin nos eksperto den kas. Mi tin Odennis, Odennis ta bai join nos un rato asina aki muis. E hopi interesante nos kombersashon. Mi ta sumamente kontentu ku e topiko aki. Odennis, bo t'ei? Bon tardi, bon tardi, bon tardi. Hola, skonta. Konta i banda. Ramses, bon tardi. Bon tardi, bon tardi, Dennis. Danki pa kompartí bo historia un tiki ku nos awe. Danki. Danki. O Dennis, bo volg nos kombersashon manera semper? Sí, ma ma sigui tin varios puntonan interesante ku mi ta tende, anto lo mi kier a pidi pèrmit pa soportá señor Ramses. Por ta mi ke mi ke duna sierto konseho, pero no solamente direktamente na señor Ramses, pero tambe na otronan ku ta skucha. Ya? Pero mi ke trese un tiki e realidat dilanti pasobra midiendo i teniendo konsiderashon kiko ta realmente biba den komunidatnan ta importante pa refleh'é. Anto mi ke menshoná un kos òf vários kos ku a bin dilanti den bo situashon ku mi por a analisá. Mi ta tende diferensia di kultura. Ta un fenómeno. Diferensia di kultura ta trese kuné. ku si bo no komprondé e kultura, lo bo no komprondé e hende su la mi yam'é su fundeshi for di kiko e ta hasi, maniobrá, mira bida. Pasobra for di e brel di su kultura e ta mira mundu, e ta mira bida. Anto e brelnan ku nan ta mira tin sierto prosesonan di stigmatisashon. Dus outomátikamente yu Kòrsounan, kurasoleñonan tin sierto nòmber einan na Hulanda, den voornamelijk na Hulanda. Dus e diferensia ku nan ta sali stèmpel bo Ta abo en pida en pida ku bo a menshoná merkadiá m'a gos'é hopi pero mi ke bisa si pa bo merkadiá bo mester sa kiko bo ta merkadiá pasobra nos a bin ta merkadiá kaba pero kiko nos a bin ta merkadiá nos a bin ta merkadiá ku si bo mòrs ku mi mi ta bringa ku bo dal bo òf zundra mi ta hasi mos esei ta ta nos merkadeo. Sí. Ya? Dus awor aki, pa nos por duna algu otro, mercadeá algu otro, nos tin ku bai traha riba un otro edishon di nos mes. Kual tambe ba menshoná. Ku no ta ora nan mishi ke konopi delikado ya, señor Ramses ta sali na kareda laga nan mira e yu Kòrsou den bo. Ami ku te e yu Kòrsou. Pasobra nos a siña den sierto prosesonan di komo si fuera e nòmber, e koló tin un proseso negativo den dje. Anto ora bo menshoná Yu Kòrsou, na Hulanda ta parse bo a menshoná un problemátika. Anto mi ta kere nos tin ku kuminsá merkadiá esei komo algu otro. Anto una bes ku nos tene kuenta ke pida ei, nos por skohe pa hasié zowel den e proseso di komo hende, pero tambe den e ròl di tata. Pasobra mi ke keda un tiki den e stramin di kombersashon, e tópiko, komo tata. Dikon esaki ta importante? Una bes ku bo ta konsiente ta ki ròlnan, ki patronchinan komunidat. Anto mi ke bai ni esun di Hulanda dirèkt, mi ke keda un tiki den nos Kòrsou aki. Na Kòrsou, entre kurasoleñonan, yu Kòrsou ku yu Kòrsou tin un problema ku lei outomátikamente ta sali na vanguardia di mama. Tata tin ku bai komprobá su mes ku e ta tata. Ya? Dus si tin algu ku nos tin ku kuminsá atendé profundo mi ta kere esei ta einan. Dus mi ke yama bo danki dikon pasobra bo ta habri un baul akinanan ku hende hòmbernan tin años di problema kuné i voorlopig mi ta kere ainda ta keda un problemátika Pero mi ta apreciá bo curashi pa exponé bo situacion, cu nos por usa bo ehempel awe pa trece conocementonan y habri bista, uno, pa nos, la mi yam'é mandatarionan aki na Corsou, paso si nos tin cu bay hacié, mi ta kere nos tin cu cuminsa hacié akinan. Den cas. Despues dje nan, ora nos por regl'é den nos cas, nos por regl'é tur caminda. Ya? Exactamente, exactamente, exactamente. Anto eynana mi ta bisa, por ta ta bon tambe, pasobra mi ta kere ta bon pa nos evaluá na momento tambe ku nos ta bai skohe un persona komo pareha, nos tin ku buska pa sa ken nos ta skohe. Zowel di e hòmber pa e muhé i e muhé pa e hòmber. Pasobra einan bo ta bai sa, pasobra ki ta pasa, hopi bia nos ta mira un tiki e uiterlijk, ya, nos tin sierto midinan, nobenta, sesenta, nobenta, òf por ta tin e ta bisa sobrá pa kuenta. Sobrá pa nan kuenta. Hopi dje kos ei. Ya, pero nos tin ku nos tin ku tene kuenta ku tin sierto kosnan sí ku no ta e aparensia ta bisa kiko e kurason ta kontené. Anto mi ta kere, nos ta yega papia esaki hopi den programa, dus un konseho si ami por duna bo, señor Ramses, frei. Pero frei bon sí, frei konsiente, frei evaluando, no simplemente frei dor di brasa, sunchi òf otro kosnan, pero prinsipalmente konosé. Sí, Pa bo esei sa mi ta ken bo ta totalmente deal eens kuné. ku bo. Pero mi ke, ma sorry ku mi ku mi ta kibra bo einan. Um, bene, mi promé relatie, eh, einanan ami ta konsiente ku mi no a, so ami mi no tabata ke ta den e relatie mas. Dus, e feit ku nos tin un yu, zeg maar, ta pasobra ami no tabata ke ta den e relatie mas. Ke men, un aña i mei largu ami no tabata, pero ami mi no tabata tin, mi mi tabata hopi, mi tabata tene kuenta hopi ku su gevoelensnan, anto ku mi no tabata durf di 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 kibra e relashon. Cual a bira gaat ten koste di ami, anto cu e a duna mi un yu keriendo cu mi cos lo ta bay drecha. Dus e yu tambe tabata un sorpresa pa ami, zeg maar, ondanks cu nos a yega papia di dje, pero e momento no tabata tey mas na e sistema ei ku e yu lo por a bin. Mi di dos yu, nos a kombersá tambe tambe di dje, pero e situashon no tabata duna eigenlijk pa nos tabata tin un yu. Dus, Ok, anto, pero e anto ora mi es ke para un tabata, rato einan, pasobra einan no tin un skucha, les hopi importante, Ramses. no, skucha mi. Dus pa Esei mi ami ta e, hasiendo, si. es e, e kos tabata ta ku, wak, Na momento ku bo ta den un relatie asina largu, abo no tin e onder controle komo tata. Bo komprende? Pasobra e mesun mesun kos bo ta bezig ta hasiendo tur e tempu, dus ku un hende muher ke tin un yu ku bo si òf no, anto bo tin un relatie asina largu kuné, abo no tin'é den man. Bo komprende? Lo bo por tin'é den man di bijvoorbeeld no tuma relashon, hasi tene relashon kuné, pero bo ta den un relashon. Dus tin un grijs gebied einanan, zeg maar, ku ami no tabata tin bon grip riba dje, vanuit ami su perspektiva. E yu t'ei si, e yu a bini ku tur e kosnan, mi ta masha kontentu, solamente nan tambe no a mustra e tipo di persona O ku nan ta awor aki, seg ma, na momento ku mi tabata huntu ku nan. Pasobra e informashon ku nan a duna mi a buta ku nos a kombersá. Bo por manera? Pero mi, mi, si mi por ta honesto, mi tin mag? Ja, bo semper, semper. Ok, bon. Dus na momento ku nos ta frei, señor Ramses, tin un kos ku yama protekshon. Ya, dus mi ke bisa, mi, dikon mi ke menshoná no na Ramses so, mi ke papia na nos, na tur hende. Shonnan na momento ku tin, it takes two to tango. Si esun tuma, esun mester a duna. Si esun a duna, e otro tuma, e, e ta esa wisselwerking, ya. Dus protekshon ta un kos ku por a prevení hopi situashon di Sigur. e esenarionan ku bo a menshoná ei, ta unu. Pero di otro un banda, si bo evaluá prosesonan di Frei, Frei ta nifiká chèk e hende ora e situashon no ta oké. Ora e situashon ta oké, señor Ramses, tur hende ta lif ku bo, tur hende stima bo, tur hende ta haña bo great. Ah, ah, kijk naar die tretjes, heel leuk, fijn. Ey, bo ta de fijnste guy ku ta eksistí na e momento ei. Te dia. Anto, ora e dia e yega, tur e kos ta boltu. Pero pa mi bin bek, e punto ku bo ta, pasobra esaki mi ta haña great, ku bo ta, bo ta determiná pa buska e kontakto i e relashon ku bo yunan. E kos ei ta un, pasobra tin poko bataya Pa mi no hasié muchu largu, tin par di bataya ku nos ta bringa físikamente, señor Ramses, mi no sa ku bo ta kere ni si ni o no den un ser supremo, ya. Si bo no ta kere den un ser supremo, lo bo ta kere den kualke otro kos. Pa mi no ta importante wor aki kiko bo ta kere den, bon? Esei no ta e punto. E punto ta si bo ta kere, no? E faktor ku bo por ta kere ta importante, pero bo mester por kere unu ku tin kosnan ku bo tin ku bringa nan na nivel, la mi yam'é, energétiko, si bo ta kreyente den ser spiritual, bo tin ku bringa nan na nivel spiritual, pa asina e señal ku bo ta mandando, tende, mi ta bringando awor aki físikamente. Ta paso m'a bringa spiritualmente pa e kontakto i e relashon, e laso entre abo ku bo yu. Anto e señal ei ku bo ta manda, la mi yam'é asina ki, den heelal, den universo, hopi bia tin tendensia di multipliká, krea, orkestrá pa bini bèk pa bo. Pasobra tur mucha ta hasi diesocho aña. Law of attraction. Master bo ta, señor Ramses. Dus den e proseso ei, e grei ta ku si na momento ku bo ta den prosesonan, ku bo ta manda señal, ku bo ta bin públikamente manera awe, un akto di kurashi, eigenlijk ta señalesnan ku bo ta manda pa por atraé, laat mi krea un laso riba nivel energétiko pa ku bo yu. Master, dus awor aki bo no ta maginá bo kuantu hende por ta den deseo pa bisa tende e gai ki ta bai haña su yunan bèk, e gai ki ta bai haña su yunan bèk. Bo ta Bo ta kere huntu ku bo. Yes, ku ta keriendo huntu ku bo i ku ta kere pa bo tambe. Dus esaki ta un manera ku nos mester por komprondé kiko nos ta hasi na momento ku nos ta tuma sierto desishonnan. Dus dor dje proseso einanan semper keda manda e señal, duna e atenshon, laga e mama te asta por buska moda di hasi bo berucht, pero tur simia ku e mama planta lo e lo tin ku kosechá nan mañan ku Dios ke. Anto e parti ei ami no ta ni pensa riba dje, pasobra Pero e ta ei si. Wak, e mama ta su tekortkoming. Ta, Sí, sí, sí. esei ta su, ami ta zorg pa mi ta e mihó vershon di mi mes, anto pa ora ku Master. mi yunan, ora mi yunan ta seka mi, e informashon ku mi por duna nan ta válido den ami su realidat, den e kosnan ku ami a hasi fout, ku ami ta verwacht of tenminste spera ku nan por vermijd of haña inzicht den e parti ei. Anto ondanks ku mi hasi esaki tambe, nan kosnan ku nan mak mei den nan bida ta buta nan tambe riba un nivel emoshonal tambe of di konsiensia seg mar ku nan ta bai tuma bepaalde keuzes uiteindelijk di nan manera pero ami ta zorg ku for di loke ku sali for di ami ta solamente positivo mi no ke papia malu dje mamanan mi ta ègt hasi mi bèst mi ta ègt hasi mi bèst pa mi no menshoná kosnan negativo Pa ku e no, paso for di ami ta kos positivo tin ku sali. No, hopi great. Anto esei ta sigur un kos di aplaudí, eh? Paso esei ta buta tambe un refleho di bo madures den e totalidat. Anto pa òl bai òl mi ta kere un kos ku nos tin ku realisá, anto esaki ta konta pa tur kultura, si nos realisá ku ta un rasa tin, Anto esei yama e rasa humano. Humano, yes. Nos ta desbaratá tur e proseso di blanco ku preto ku bla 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 bla. Yes, oraño ku shinishi ku tur. Pero einanan ami ta bisa sigui duna bo aporte pa ku bo yunan. Ora nan tei dos ora, pasobra mi ta maginá mi tin yen kos ku bo ta manera midi midi midi, pasobra bo tin ku ta kouteloso manera okay, Ki palabra bo ta papia? Si e mucha hasi cos robes, mi tin magi corigié. Tempo ta Hopi ta cortico. corigié. Sí, Pasobra tempo ta bo por cortico. Hopi corigié bia di ta cos manera leuk ku so nan bo ta hasi. Bo ta hasi misbruik di bo yunan. Yes. No, pero bo sa ku mi yunan mi mi tin ègt mi tin ègt de beste tijd. Nan ta ègt Leuk, leuk, manera leuk. Ya, mi ta ègt kombersá ku nan tur. Ora ku mi bisa nan, wak, esaki no, òf awaki no. Òf mi ta splika nan, abo lo ta een leuk, bijvoorbeeld mi mi yu laatst ei, el drenta den auto, e tabata sinti su mes un tiki verdriet pasobra e tabata keda serka su mama. Anto e no ta kere papia ku mi den auto op gegeven moment. So e tabata rabiá, tabata boos, tabata verdrietig. Di manera ami mi ta oké ku e parti ei. Anto wak loke ku mi ta haña yammer si ku bo no ta papia ku ku papa. Bo manera pasobra bo papia ku papa bisa mi kon bo ta sinti. Papa ta komprondé gewoon ku bo ta sinti mama su falta pasobra ta tantu dia bo ta seka mama dus ta ta logis. Ami no ta bai sinti mi, anto e ta kuater, e no ta bai komprondé mi na e nivel ku ami ta kere e ta bai komprondé, pero den su onbewust e ta bai sinta. Sí, sí. Anto ami e koi ami ta kere den dje. Hinka Bo mustra komprenshon pa su sintimentunan. Si, e empatia e den su onbewust ami ta buta, pero ta esei ta ami su gedeelte ku ami ta kere den dje. No, master. Hopi bunita. Paso esei ta buta tambe, paso un kos ku ta great, anto mi ta kere bo ta hopi, bo ta zona mi hopi konsiente dje prosesonan ei, ta ku tende, eigenlijk bo ta analisando bo propio emoshonnan, Paso promé ku bo por deal ku yu asina, bo tin ku hinka bo mes den un sierto state of mind promé, pa bo por deal kuné apropiadamente. Dus ta un bon análisis ku bo ta hasi serka bo mes, pa bo por bisa, ok, kon mi ta hinka mi mes den e stramin pa mi por duna only quality moment na mi yu. Anto only quality moment no ke mende ku bo ta duna e kos, pero e kombersashon, e kualidat di kombersashon, e echo ku bo ke konektá kuné. Ta p'esei bo ke mustr'é empatia i kompashon, ta pa bo konektá kuné. Dus esei ta nivelnan hopi profundo ku di bèrdat bo ta haña un laso spiritual, energétiko, mi sa kon bo ke yam'é, pero bo ta haña un laso ku bo yu, no riba nivel kognitivo, ah, mi stima papa, probablemente no, pero ey, eigenlijk tin un siman ku mi bai serka papa aki, òf ik mis iets, anto kiko iets ei ta, uiteindelijk ta e relashon ku mi tata. Dus sigui bo ta bo stempel, mi ta mi ta haña great kon bo ta bo ta maniobrando den e situashon, anto sigui buska konosementu, sigui hasi diferensia, sigui sa di ki manera bo mester por merkadeá bo mes, anto úniko manera ku bo ta duna un mihó merkadeo ta ora bo ta un mihó Ramses. I danki pa bo proseso di kresementu, dus si nos tur ban tuma bo ehèmpel di krese awe, nos ta drentando den un mihó edishon, sikatrisando komunidatnan ku nos mihó edishon ku nos ta. Dus hopi great, danki! Thanks, thanks, thanks pa bo palabranan. Thanks. Danki manera semper, un tremendo un tópiko fenomenal awe Seti. E tópiko ta interesantísimo. Sí, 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 Anto mira kuantu kos ta sali for di un simpel tópiko, dus mi tambe ta apresiá. Anto manera mi a bisa tambe e e echo ku e ta skohe pa bringa e situashon aki dor di ta un mihó vershon di su mes. Anto esei ta e motibu prinsipal ku bo a wòrdu invitá den e programa aki. Pasobra Sí, Ah, thanks. si nos ta un mihó. Ey, Odanis, thanks pa bo tempu. Nos ta mira Mil otro. amor. Enjoy the process. Thanks. Doei. Si bo ta un mihó vershon di bo mes, ta nifiká ku e ora bo ta kla ku bo por drenta den un mihó relashon, pasobra mi tin sigur ku despues di bo dos eksperensianan ku bo tabatin, ku bo tabata tin, bo próksimo relashon lo ta aun mas mas stabil, mas fuerte, lo ta mas konsiente. Bo sa kiko awaki paso Segun mi a pega e un rato. Ok. Make sure pa mi ku bo ta ok. Mi ta ok, mi ta ok, mi ta ok. Sí. Ok, nos ta wara un rato riba nos invitado. Manera mi bisa, si bo ta, si bo ta, um, bo tin un mihó vershon di bo mes, significa ku bo por presta mas mihó den un relashon, bo por presta mas mihó den un matrimonio. Anto no solamente un relashon um, ku bo pareha, sino tambe relashon komo yu, komo mayor, un relashon na trabou. Ey, sumamente interesante. Un saludo pa mi mama, Armida, mi dushi. Ey, shonnan koe hari. Eigenlijk un koe bergwensa, hè, ku mi tin e kurashi di bai konta boso e kos aki. M'a yama mi mama. Nos a yama otro, nos no a haña otro. En ieder geval, mami telefòn a paga, m'a bisa mama, m'a hinka mi telefòn den koriente, m'a nel sende, mi di kuné, Mami, mi ta yama bo bèk, m'a kaba hinka mi telefòn pa mi yama bo. Shonnan, Bo mensa, e koe omanan aki, m'a lubida kompleto di yam'el. Awor, ora ku mi a manda mi broadcast djawe di e programa di awe, anto e tópiko ta bisa riba primintí ta debe. Mi mama manda bisa mi, ainda bo debe mi. Bo bisa mi bo ta yama mi bèk, bo yama ainda, ainda mi, ainda bo debe mi. Mi amor, nos ta maki kos sigur, bo mensa. Un saludo pa bo, mi dushi. Shamara ta bisa un tremendo programa. Ey, thanks Shamara. Awor e yunan tin contacto cu otro. Hopi importante. Wa, nos no ta realisa tin ora den experiencianan bieu cu nos ta tin con nos por damage futuro di nos yunan, con nos por daña e relacion entre tata y yu, e relacion entre yunan y mama. Ke men. Noem maar op. Yunan ku wela. Mi a mira un programa na televishon poko tempu nai, kaminda ku wela, e, e, e mama di e, e meneer den e kaso aki, Na mi mi ta mira, Ramses ta bek? Ok. Sí, Sí, kaminda e, e mama di e meneer den e kaso aki a hasi algu ku e tata no a gusta, ku e yunan, anto nan a disidí e ora ei ku mi mama no ta bin mi kas mas, mi mama no ta atendé ku mi yunan, anto asina a bai añosnan largu sin ku e wela tabata tin kontakto ku su yunan. Ei shonnan wak. Ku tur rèspèt pa situashon familiar di kada ken, kada ken ta ta disidí den nan kas kiko nan ta hasi, pero awor ku ami tin un ñeta, mi sa kiko mi mama tabata sinti. Mi sa kon kontentu e ta sinti ora ku e chikitunan ei drenta kore kas. Lela, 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 mi sa kiko mi mama ta sinti. Pasobra ta e gevoel bek di bo yu, un yu chikitu. Anto mi ta imagina mi ku un yu ta muchu mas pió pa mamanan ku ta tin ku krese añosnan largu sin ta banda di nan yu, tatanan ku ta tin ku krese sin ta huntu ku nan yunan, anto vise versa, pasobra komo mucha tambe bo ta sufri, kere mi ku ta sufri. Komo mucha bo ta krese ku sikatrisnan, no? Ku ora ku bo ta hòmber muhé grandi, no? E kosnan aki ta bin bèk anto nan ta bin reflehá den bo propio relashon. Anto tin ora ku bo no ni sa ku ta ekis kos a okashoná tur e daño aki. Anto te koi ta keda a buta tur e situashon aki den un loop. Pasobra asina, asina e esun ta keda beschadig e otro, anto asina nan ta keda kome elkaar tegen. Yes, di berdad berdad. E ta hopi, e ta hopi, um, ta un problema ku ta bini hopi dilanti ultimo tempunan aki. Anto lo ta dushi pa nos ta konsiente eigenlijk, um, kiko nos ta bezig kuné, no den nos bida so, den bida di nos yunan tambe i e hendenan rondó di nos. Mi mama, mi tambe stima bo dushi. Um, hopi bia pa motibu di desakuerdo, un rabiamentu, un kiebro, algu ku no a bai, Un kos ku ami ta bisa semper, Wak, si bo no a funshoná komo mi pareha, no ta nifiká ku bo no por ta un bon tata pa bo yu. Exactamente. Òf un bon mama. Mi ta gun'e. Bo ta komprendé? Anto e kos ei ta algu ku tantu ami komo mi kasá tambe a bini ta apliká den nos matrimonio, pasobra nos tur dos tin yu ku no ta di otro. Ami tin dos yu, mi kasá tin dos yu. Pero nos a percura p'e comunicacion cu nan tata, nan mamanan keda solido. Bo no tin mag di entremete den e cos ey. Mi ta bisa, laga e mucha mes dicidi ken su tata ta p'e, laga e mucha muhe mes dicidi ken su mama lo ta p'e. Sí. Anto riba tin un mihó komunidat. True that. Ey, Sigur. um, Shona, mi tin ku bisa um, ku maske ta un tiki lat, nos a um, join e, um, e live stream. Entrante di awe, nos ta live riba tur ku tin media tambe. Ke men, bosnan like and share, bai riba tur ku tin media, bosnan ta kòrda, e chek aki ta aktivo, e chek aki ta biniendo bèk duro den ku aktividatnan sosial, sakamentu di potrètnan, si bo ke pone bo aktividat den spotlight, bo tin un evento, un flyer, whatever, tur ku tin media, no lubidá. Ramses, mi ke Mi ke gradisí bo for di profundo di mi kurason pa e oportunidat magnífiko aki, pa bo humildes anto ku bo sinseridat. Eseinan ta e kos ku mas, mas, mas mi ta apresiá riba e anochi aki. Love pa bo. Hopi danki. Hopi, hopi danki ku bo ta ku nos. Mi ta deseá bo tur klase di éksito den futuro. Anto mi no tin duda, kere mi, mi no tin duda Ku un dia lo mi mira bo riba escenario huntu ku bo yunan. Ami ta kere den esei. Esei, ami tambe ta kere den esei. Anto mi sa ku esei ta bai pasa. Dus ami mi no mi no ta wak, mi ta bes ta trahando e ruimte pa esei por sosode. Dus esei mi ta focus riba dje. Trouwens, pa pa Esunnan ku biba den Rotterdam, mi a buta mi mes riba lista pa wijkraad na Rotterdam Zuid, pa Afrikaanderwijk. Dus si. Mi kasa a ma ma Ramses, ya bo sa mi ta bai duna bo number di telefon pasobra ate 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 Rustig. Muis, waya mami. Mi tin ku mi tin ku pone kos aki. Kua partido? Bisa mi. No te Dikon? pa- no- Una mi hende nan ta. Wara, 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 wara. No te partido, no te partido. Ami eigenlijk mi no gusta política. No mané, pero Mi tampoco. Mas bo gusta política. de, de, Mas- de, de, Mas bo gusta política. Mas no. No, mi tampoco no gusta política, no worry. Gusta política. Dus wax, den, den e, den e comunidad den Zuid, den Afrikanenwijk, zeg maar. Ami ta haña ku tin falta hopi, hopi ingang, zeg maar, di e corporate wereld, gewoon gemeente Rotterdam, ku e wijk. Hendenan di wijk dat kom sommige dingen tekort, anto nan ta bezig kuminsá kon polítika ta Laatste mi ta sintá na un debat, nan ta bezig ku nan ego, tur hende ta bezig ta kleineer otro, tur hende ta bezig mak otro zwart, sin tene atenshon eigenlijk pa e problema, anto kon por solushoná e problema. Dus ami loke puta mi mes zeg maar den e parti ei ku vanuit via un creatieve zicht tambe konektá e dos mundonan ei huntu pa nan por skucha otro un poko mas Bon, mihó en plas awor di ya komo nan ta pidi mi sali afó, Um, mi te yama un bek, so mañana mi ko botu afspraak. Doei doei. Pa e hendenan ku konosé mi, bosnan por imaginá kaba ku tin un kortsluiting a kabi tuma lugá den mi sistema. Dikon? Anto ku mi ta bai atendé e kos aki riba un otro nivel. Je gaat zo weg. Ke men bosnan bosnan ta tende. Tene su Facebook na bista pasobra kisas ta bai keda un par di ora ku bosan no ta bai mir'ele. Ke men wanta mi un ratu. Wanta mi un ratu. Nos ta bin, mi ta bai atende su asuntu un beki, pasobra mi no ta hunga den su ora, anto e ta disidí ke ta hunga den esun di mi ora ke aña ta bo. Pero ya te por tambe. En ieder geval, Shonan, un miyon di danki. Semper e gaya aki ta bin purba mo di saca mi fliskel den final di mi programa, pero mi ta stim'é ketu bai, Shonan. Mi no ta bai lag'el, mi ta keda sostené tambe den lokual ke ta hasi. Mais, un miyon di danki, mi dushi. Nos ta topa otro kalken dia asina aki. El a bisa bo e tin un gesprek ku bo, verwacht su yamada, pasobra e ta bin pidi mi su bo number di telefòn pa e contact bo. Pasa un dushi anochi, anto laga nos bisa te otro un bia. Danki un bia mas pa bo tempu. Ve, boso dame danki, anto pasa un bon anochi. Danki mais. Shona, un tremendo programa un bia mas. Luz, mi no por bloke. Kon bo ke pa mi bloke? Mi no por. Ay no. Ok, um, mi ta aprecia un multitud, mi ta aprecia masha tanto mes e hecho, manera mi a bisa, e hecho cu um, mais tabata tin e, e coraje, e balentia pa sali dilanti, conta su, comparti su historia, pasobra nos por mira otro banda di medaya tambe. Acepta cu bo por a haci cosnan cu no ta bon, ta algu sumamente grandi. Ami semper ta bisa si bo a hasi un fayo pidi despensa, anto esei ta solamente mas grandi so e por hasi bo. E no por hasi bo nunka chikitu pasobra bo ta krese, bo ta pordoná, anto bo ta hasi espasio asina pa mas kosnan por sigui. Si a tin nada di komportá bo nèchi, sister. Mi ta komportá mi nèchi, pero e gaya aki tambe tin un komport'é. Pendiente pa road trip ku muis. Ey shownan, sí, nos ta ban tene, nos ta ban tene Nos ta ban, nos ta ban tene mais na bista, Shomara ta bisa pa tene e kosnan, separá e kosnan. Shomara, Shomara mi ta bai atendé kos ki riba un otro level, mi a bisa bo kaba, e ta bon asina aki. Shonan, um, kòrda bon, tur ku tin media entrante di awe nos a kuminsá ku nos ta cross post ku nan, dus ki ora ku tin Mi Amor òf un programa di Mi Amor, esaki tambe lo pasa riba um, e Facebook página di Tur Ku Tin Media. Si bo tin un aktividat anto bo ke pa nan kubri esaki, tene kontakto ku nan anto asina nan por tei. Um, entrevista ku Mi mester invitá bosnan. Bosan mi ta konfia Dios ku bosan tur ta vòlg entrevista ku bosan ta skucha nos podcastnan ku tin Sumamente interesante, m'a tende ku Nelson Pierre ta bai tin un serie di programa kaminda ta bai konta tokante di su adikshon. Ta un hòmber ku ami personalmente ta mi tin masha rèspèt pa su su mente, su vokabulario, su konosementu. Mi ta siña masha hopi mes na momentu ku e ta duna un splikashon. Anto Mi ta haña hopi interesante mi mes personal pa mi por volg e serie aki pa tendele konta di su propio adikshon. M'a mira ku Tasha t'ei, m'a mira Sheka t'ei. Luz Marie ta bisa seti djadumingo awor ora bo ta login den analisando bo sa kon mi ta drenta um um Luz Marie wak mi djadumingo awor wak mi paso ta mei mei programa mi ta drenta to laga sa ku yegó la mama Shona un felis anochi danki pa ta huntu ku mi laga nos bisa te otro siman ku Dios su poder otro siman nos ta kuminsá oh si si pone bek pa mi baby pone bek pa mi. Entrevista ku ta bai tin un netwerk event ku dos spreker sumamente interesante. Mi por bisa bo mi a eksperensiá nan tur dos kaba, dos eksperto riba nan konosementu ku hopi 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 kontenido. Ey, esnan ku ke sa mas di vastgoed riba Hulanda, Bosnan mester, mester, mester bini e evento aki. Hasi bosan best p'e di no tin mester di introdukshon. Ta bai kombersá over di turismo i deporte ku ta su babynan. Ke men nos ta invitá bo pa djadumingu seis di mart, tres or djatardi, bin pasa un tiki tempu huntu ku nos. Bini huntu ku nos pa asina nos por siña huntu, krese huntu, sosialisá un ratu huntu, Kombersá, hey, nos por shake hand awor aki? Ke men bini pa mi topa bo, bini pa bo topa nan. Sta e manera m'a tene mi kasá, nan ta bisa, nan no ta nos, nos no ta nan, pero aki nana ora nos bini huntu, nos tur ta huntu. Ke men bin pa nos por pasa dushi ku otro. Bosan por registrá esaki via di email bo por registrá, dus manda entrevista ku un Un bericht anto e ora ei bosan por registrá esei bosan ta haña sa e lokalidat na momentu ku bo registrá bo ta haña sa e lokalidat. Ok, e ora ei mi a bisa tur kos, bosan kuida kurpa, stima otro hopi, danki pa ta huntu ku mi, anto otro siman nos ta kuminsá ku e edishon di Farándula. i matrimonio. Mi tin invitadonan sumamente interesante ku mi tin sigur bo tambe tin gana di tende i hasi nan pregunta pa wak kon nan a deal ku nan matrimonio atraves di e añanan ku nan pareha ta den farandula. Love you guys, te otro siman ku Dios ke. Bye bye!